Córuś moja, córuś błyska za drzewami. Matuś moja, Matuś, to jadą ułani. Córuś moja, córuś, skryjże się w komorze. Jak cię ułań złapie, no to nie daj Boże. I wtedy co? I wtedy co? I wtedy co? Ach, mój Boże! Matuś moja, Matuś, a co też mi grozi? Czyż nie może dziewczę wierzyć ułanowi? Wierzyć mu nie wolno, choć przysięga czule. Ma on ostrą lancę, ale i szpikulec. I wtedy co? I wtedy co? I wtedy co? Ach, mój Boże! Co to za szpikulec, może mi powiecie? Jak nim ułań dziabnie, to powijesz dziecię. W co on ma mnie dziabać? Chyba w pierś mam białą. Znajdzie on ci miejsce, zna kobiece ciało. I wtedy co? I wtedy co? I wtedy co? Ach, mój Boże! Matuś moja, Matuś, skąd wy o tym wiecie? Znałam ten szpikulec, tyś ułańskie dziecię. Matuś moja, Matuś, strach mi w tej godzinie. Widać, że szpikulec ciebie nie ominie. I wtedy co? I wtedy co? I wtedy co? Ach, mój Boże! Matuś moja, Matuś, czy to we zwyczaju? Znała matka Ewa ten szpikulec w raju. Matuś moja, Matuś, strach skacze do gardła. Gdyby nie szpikulec, ludzkość by wymarła. I wtedy co? I wtedy co? I wtedy co? Ach, mój Boże! Matuś moja, Matuś, tak się czegoś trwożę. Pora na szpikulec, nic ci nie pomoże. Matuś moja, Matuś, co mi czynić trzeba? Nie bój się szpikulca, bo to wola nieba. Raz kozie śmierć, raz kozie śmierć, raz kozie śmierć. Wola nieba, Raz kozie śmierć, raz kozie śmierć, raz kozie śmierć. wola nieba.